Dami di debata na sumurong siyan sa luhok na roha. Matotong mga ramot hati-hati daw pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amin. Hata di debata di minggu tasadarion imam minggu palmarum di edit siyan pasalmen 31 ayat 2 sahat rodi 10. Di dok say marolog-olog jala marlas di roha maau bahem bida asin di roham na tinatak muda ngolhom na marbinoto iho diak kahagugutan dito diki jaladan di padapot ho au tutangan ni musuh di pajong joko au di pajong joko do patu di halabasa asi maroham diau ale jahuba ai hagugutan duau pola dolotok mataku binain di haarsahom maras dorohaku dohok dagingku ainung nga sudah mulukku di bain hamaraso sudah do apa tauku di bain anggu-anggu merus do gogokku di bain dosaki jaladang mangalo be holi-holiku jadi gabe parbilean doau maradong konsude angka alon dohot hobbaraku udun jala tarsonggo si tutu doau tarsonggo si tutu do akadongakku magodang mar siding-siding bedo akka namar dida au di balian nungatung lupa au siya roha songon halak namate sogok pun ngar-ngar na abolongan nama au ay say hupa bege-bege do usip-usip di torok halak habiaran umaliang say marluhuti do nasida martutupi au mabuah hosakku do dipikirin nasida alayang guau tuhodo au marhaposan ale jahuba nikudo hodo de batak marguru tutangammu do angkapat corioki sai padua maau siat tangannya kamu suku doh siat angkana mangalotomi au ido sahatna uriade tuhanta nani haulongan di bagasan Kristus Yesus ahangina pinaribot keadaan marolopolop keadaan marlas di roha dodidok di Alkitab bahasa Indonesia keadaan bersorak-sorak dohot keadaan bersuka cita ima sadahagogon yang kana porseak songon nasomal didok semangat manang bersyukurlah akamang kainangan di holongan di bagasan Kristus Yesus kin syukuroi ima sendi paulihon bejana manang pas akanang rotak tatanda do bejana kan nang rotak nang sangasega doh pernis doh bubuk emas seni nasomonon sia Jepang marmula hatiha sahala penjunan marnida godang dipas na digado pe alay numarotak manang mapocak aladung rotak manang pocak die tongdak marar gabe dibolokon ape Roma si penjunan di papungu ma sudah pecahan-pecahan ini di pasada jala di poture boy gabe bagat di Portibiope gudang dosongnya kena masak kadungan ngatai etong barak tai ngasongon nadang laku benar wata lang ngamarotak alang ngasiga gabe tabolok alay roha lak nama mering dibuat boy doon gabe uli na menarik dan ditutupi ibana akan narotaki jalalam di pasada ibana doh pernis dohot bubuk emas gabelam tada bagian nasigai marwita emas nabi nanai ujungna gabi uli marga jala umuli sian na parjoloi itape semoni do kamanga kainang nani olongan di bagasan Kristus Yesus atik pe mangado partikian akan namu bauba atik pe gudang hamaolo nata adopi lausian hamaolo ni tarida sakat di bata na olo
Paulio kita sian asin ruang. Mungkin saja banyak orang tidak peduli dan dia turehon be kita dan dia turehon akan di portidio kita. Alai hataridani holong niroha di debata patuduhon bahwa setiap orang percaya, baik itu dikatakan kecil atau lemah, atau tua dan besar atau kecil, sama diperhatikan Tuhan. Ima hataridau niha prosyauta dia dupan di debata. Marasing do kata istilah olop-olop do las niroha. Hata olop-olop sahat do tu hati-hati mengenai tu pusu-pusu. Makilala alai manang dia pe parasingan di olop-olop dohot las diroha nanaing manian sude hala Kristen na porsea tu debata ikon parna punasa di olop-olop dohot las diroha. Alai molo subuhi pe hita marolop-olop manang marlas diroha nunganian hurang sikop molutta jala perlu main butuh pabbo halion siat debata macolok mah kita terlibat. Songon na diturpukon riko mai patuduh tangiang do prasobodo tu debata. Jok-jok do hatao tadok menyemangati do ngata sukses amang sukses selalu, semoga cita-citamu berhasil, makin kaya. Jepang na niluduan dapok na jinalahan. Asa mana penatahirim. Boy ma dapat kita demi meraih sebuah kesenangan di tengah-tengah di portido tayo. Demi sebuah kepentingan kesuksesan. Seakan-akan bola ini udah tambah iman di portido nanti. Alai lupa kita bahwa sasitongna terjadi perputaran di Portidion, bukan kita yang punya. Tak sadari pe jala tagugo pe mangulan na di Portidion. Tadok pe kepentinganku, urusanku mai pakiribokku pe. Sama sekali itu tidak menjamin kita mencapai apa yang kita harapkan kalau bukan Tuhan yang menentukan. Mardala do Portidion merputar soro-sorohan ibadati obarat tu sakap do aluau now tinotuhon di debata sian mulanai na para jolo ikut takas do taulopon tu Jehovah tamaulah tahamulatehon songon nang tahilala marubahula kita di palua jala di pamonang siaragam ni hamaoloni di Portidion. Di pamona kita siang musuh termasuk mai manggohi aga pangiduat. Di hilala si Daud do na pinilit jalan na pinar bubuan di Jehovah ibadah. Mangadopi gudang niya kamara do musuh na marsogoni roha tu ibadah. Lalu prosea si tutudo ibadah dina niurupan di debata Jehovah ibadah dan mungkin pasobuon debat. Di parhato motibana do na sodumolo debata pasok ibana jala alani ido say marpos ni roha ibana tu debata. Didok marguru tu tangammu do angka pacorioki. Say padua maaw siya tangan niya kamusukku do siya angka na mga lotong yaw. Ido dihamulat tayo ibana. Las situtu rohana jala marolo-polo ibada nak pegudang hamaolo diadok ibada. Laos alani ido hita pedito gihojo asata halatson godang di pangurupion di debata maralohon godang niaga na mangarsahi kita gabesi pata olo songon na maoto kita mandate do cara-cara di angkadongan nama bain olo gabe suddat akan adegga tauda ala imot mamolo debata do ngatta molo mardo ngatto debata haita cupang dolas diroha napa duahon laos siadon naing matakas nian para singon ikolam tadima hita nian halak Kristen maribakon halak naso Kristen molo mengadopi kasusaan do hamaolo mulut.
Napesasitong na gudang doi na mamiyako na kapardalanan ni nguluon o baratu haporo siyang nabi dohot haporo pardalanan pengalaman di nguluna. Asa dada ko latik kidapo natahirim dapo natapangido dapo nataparsita gabi marlas ni roha ikan moloso dapo gabi somon nahulum roha ng pikiran tate gari ada molo maul pe parmulunon molo tahoppe akka galubam molo marsitaono kita molo pe soitor dapo nataparasita natahirim ikubodo hita totong marlas ni rohate ima hasurungatta sian akka nasomanada debata na mangiut molo masa akka hamolon molo iku soson hasusaan suatu pola itor badele hita manang tubuh arasak ni roha atau patok suatu pola iga besi bigasi ga besi masa akka parkorangan akka persoalan itu ngatongan namar dongan namar rumah tangga namar keluarga suatu pola lani arasaki alani pikirani gabe ditiba akka hamolon nobal ga kita musia di portibio saya naradero di bata mangrupi saya naradero di bata jauh balah mapargogoyo kita unang mahita marapangu sadean tu pikiramu sadiri sama dia lagu alai tapasah mangulutta holan tu di bata jauh napuna gariada di tangiang inian ikolam tapasoh do gariada para tangiangon ikolam tapadasi songo parpesal menon dan masadi ibana martangiang lau mangido asli rohan debata asima roham dia wale jahoba dihagugota duau pola lotok mataku bina henni harsahun maras dorohaku doh dagingku taboto takas para siroha do debata go asli rohan di jahoba do tanoon songon hata dedeta nama dok ope holan asli di roha do si pangasahon toni si pujiok do jahoba dumro na pamanatoni mangulahi muse ajaran ni Martin Luther nama dok sola gracia holan asli di roha ni debata hidupan dari apostol Paulus marlas di roha mahamu manoktong di bagas satu hani sahalinai hurok ma tuamu marlas di roha mahamu inna dipilih Roma ayah okati dan mardia ibar kita di hadapan di debata salukna do kita di lehon debata asli di rohana ido ubahe toktong kita boy marlas di roha jala marolokolo mida akka pangurupion di debata natadam hata marhaposan di son pos roha benar-benar menyerahkan diri benar-benar menjatuhkan diri marapangusadean tu debata unang marapangusadean tu diri sendiri pasaha madirim tu jahoba debata asaibana patureo jala patigoro dalammu molo marapo satu jahoba dada namar gai-gai manang satonga-satonga manang nagolom dia ikon roha namar situ tu sian nasa roha doh sian nasa pikiran marpos di roha tu debata ima situ ni hajong-jongan ta sungun halak Krista di Portibion marpos ni roha di debata lahu mangadopi akka musutta doh musuh di debata asa marpanatap do Tuhan itu akan nasai jauh-jauh jalan na marpos ni roha tu ibana takas do ita hati dakon di tonga-tonga ni guriatka Pandonganio di debata apalagi nama molus pengaruh pandemi COVID-19 na masa mulai siang tahun-tahun nausal sahro di bagasan tikion dan binoto sadi hari di penghujungnya mabahen marukil hita alaya lamar hite pangurupion di debata
marhite padongan ni debata bohi ta marlas di roha di bagasatikon holan alani goar di debatado namar huasa ido nata puji alani di debatado sada jaminan las di roha tu kita asa gabi adong bohal ni parto diota jaminan las di roha dada pakat dada sinama atik pe memang rikok doi sangon ala kristek kita dan buido konota dan riko hamorao dan riko asinamot dan riko inaporluon ni jolma diaka Mariana konon manang par hamarai ku para dato dan riko dan boy alai kolas nirohan ase debatado jaminan di ngolutta imangolu partotion ngolu nama karikoton para saoran nadegan do debatado do ngata jolma asanain saya adongnya kita majaha barita nauli mempersembahkan diri marete martangiang tu Tuhani asaboi tajupangan las niroha anggia dia lusi debata pangiduata alai mololalap kita hola pasari-sari arata pasari-sari sinamot hamoraut manang hola di golu pardagingon gabe lupa hita marsaur tu debata sudah nai ngolu para satu kinat dua na salpudo sinamoti salpudo anggo las nirohata di Portibio ay hola debata na punasa Portibio dileho salu na itu kita titipat dua buhama kita sabui mangul hidupan na toto kita marsaw rikot tu debata di padasi mulutta asabui kita mangulupon kolong nirhana na balbeng mudah-mudahan mari kita nang terpilih akal luar di tengah-tengah di Huriata mari kita sinode godang di Huriata mari kita nang terpilih Eporus Sekretaris Jenderal Dohot Aka BPKP Songoninang Pareses Dohot Pakirimon angki amanian asalam tu di posna Pak Kubasio di tengah-tengah di Hurian di Tuhan nalam maju dan berdedikasi mabualas niroha do pasu-pasu manian nasida di tengah-tengah Huriata rab doh kita saluhna ruas doa ka parhalado di tengah-tengah Huriata sadok ikolam tadiman yang roha na paululihon dohot lahu pahibakon Huriana hakai kebetulan daksa dia leleng be 100 tahun narima asanay sudah ruas ni Huriata do parhalado napuna olopolop do las niroha napuna haserepot di pacuruan di Tuhani lau margobas songon para gue di barita naudi darida matong sada hasitongan bahwa benar-benar hakai adalah Huria napuna di Tuhani alat paratonaan di Tuhani tuh tonga-tonga di Umadiang nama buat barita hadwa jadi marhite palmarum sadario ingotot tamalas niroha na pinatupan di debata marhite anakna Yesus Kristus minggu palmarum lapatanna minggu mare-mare nama nomu-nomu doh kita di haroron di Tuhan Yesus si paluai lau makalasuk doh mangulup pun haroron di Tuhani namar si hudul di halode sumansongon nasida nak kita ditogihon madok pinasupasuma rajai naro marhite marhite guar di Tuhani dame do di surgo hasangapun ma di gijak laos ditikom muse naing mardalam ma proses ni panebusion ni akajol maisia dosa do hamatean mardalam maibana marhite pia dolorosa tu dolo Golgata jala sianima tarida ngamulai be proses hasesani dosai asalam hebang semangat mulak muse semangat dolas nirohan yang kana prosea di dalam hasesan di dosa dapotan hadua kita marhite pakko kopionna
memang taringot tuaka hasonangan dari portigo taringot tuaka masa depan macai torop do halak nasai makarik potong ramalan nasib prediksi bisnis asal lancar jala murah saluhut perkiraan molo perkiraan rasional dan masalah yang digulu tersebut. Ai jolo maipe holan na menduga-duga do di masa depan di bulu na ko sasitongna masa depan di bulu di hajol mau na marulupuluk do parlas roa. Hanya Tuhan yang menentukan. Laka-laka ni jol mai de batado na patotuon nang peta sakapi jala tahirim. Rohan ni jol mamarsaka dalanna alai jahoba patotulakana ninna di poda saknono ayasnya. Dan nama dogna sugoi hita mana kabingolutta ala narumikot ikon lamar pos ni roha mahita tu debata tuaha makirim molo sokos rohata di singiri moni. Bagaimana kita berharap kepada dia sementara dia juga tidak kita kenal. Sebaliknya unang maholap berpasrah boti iko berpikir do hita bahwa dia mangulaon sangka di debata na di leon na tu hita nang madong dihita tong fatalisme lah patanna gudang panghiduan alai dengan ulaon gudang ulaon alai dak prosea hita ya saguru di debatado molutta na masa do neneng masa ai Kristus pedidok do dak karajaon protidion harajaon na jaladak siap protidion alai harajau bagi cangiro. Tujuan ni ngoluta di leho tuan asalam tapapos rohatta nasarihono di debata de ngoluta. Ai ibadah na punasa jalan na botosa salugut padalan di ngoluta. Atol lasma rohatta nunga di leho debata asini rohana tuhita. Panidangyo ni parpesala menomman na gabi hatan di debata anggiat boy ta cupang las roa gabe luas na tarapasu-pasu sibuan